Istorya ni Pay Lagatob. Garo ini si tugang ini ni Pay Lagapit. Ini si Pay Lagatob, nagtitinda ini dyan sa market, sa public market. Nagtitinda siya ng mga itak, mga sundang, mga tabak, ang mga paratinda, mga pangga ng tabak. Bawal mag-iriwal yan. Oo, bawal yan. Magkataraid lang ang pwesto ka dyan sa market eh. Takon mag-iriwal sina dyan ay talagan ay por 10%. Baka kung may maglitong. Nagtatais-tais da siya kansa yung mga paninda. Mapanaso na nagkikirilyab ng biyo, garo nang kikilata na pati. Sobrang kintab na kang pakatais. Habang kasagsagan da kang barakalan sa merkado, may saro da ang lalaki na nag-amok, nagwala. Puminaputok da ang mga pangganing badil, nag-aralis nga, sana duman sa may market. Nagkurunyan sana. Karabado da sa mga tao, nagparanik na. So mga customer ni Pay Lagatob, mga pangga, kanya-kanyang suksok na sa gilid. Kung tamaan ka mga pangga ning ligaw na chismis. Rumuluwas ang maorag. Tamalaog ako. Sabi ko, nagawala yun ang sabi. Uminapod ning pulis mga tugang so mga yao duman sa public market. Pag abot da kaso nagresponding pulis, nag-iimbestiga na kung ano nangyari puminuga na dahil na kuha kung hain na itong lalaking itong puminaputok ning badin. Nahapot kan mga pulis si Pay Lagatob, nagtatais-tais da mga pangganing minasbad. Duman sa carborundum niya naimbestigahan siya, naapot siya kan mga pulis. Sabi, sir, marahin na aga tabi Pay Lagatob. Nahiling mo tabi Pay Lagatob, so lalaki di na nagpaputok da po ning badil. O ngunyan, si Pay Lagatob nasaksihan niya ito mga pangga, inistorya niya duman sa mga pulis. Ngayon, sir, iyo po, nahiling ko po, so lalaki dyan na nagpaputok ng badil, pero dahil ko po bistado. Ano pong badil ang ginamit kaso lalaki pagpaputok? Ano pong nahiling nido? Anong klaseng badil? Si Pay Lagatob data, man pag-aram-aram sa badil iyan eh. Ang aram lang ni Pay Lagatob talaga, magdala ng pelikula Lilito Lapid. Sabi ni Pay Lagatob, ay sir, mahal daw kung pag-aram-aram sa badil. Dahil ko daw aram kung anong klaseng badil itong ginamit na ito pagpaputok. O di so polis, pahilingan niya ng mga example. Pay Lagatob, ining araw daw kaning daradara kong ining mga 38. Araw daw kaning 38 yung ini ang badil kaso lalaki. Sabi dyan ni Pay Lagatob, ay sir, garon medyo uro alaba dyan sa 38 mo. Estimate ko, 39 ito. Umabot pang 40. Mga 40. Yung mong basuro halaba dado man sa 38. Sigurado, 39. Sorbol na. Ilalaag duman sa police report kan mga autoridad. Medyo huro halaba. 39 gayon. Thank you so much kay Marvin and Kevin sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?